Айыһыт хотунтан алгыһын ылаңнын, уолоҕо кыысоҕо арчыта буолаҥҥын, биикпэр бигэҥҥин биэбэйдэн иитэҥҥин, эн киһи гыммыккар биһирэ миэйибин эйиэхэ аныыбын. Сүрэҕин сылааһын энниэхэ анааҥҥын, түүн күнүс дьыл хонук буомнарын ааһаҥҥын, олохпор дьылҕабар аанньылым буолаҕын. Күндүү нэһиликбит күнкүбэй иэлэрин Россия иэлэрин күнүнэн айхал сынньалан киин аатыттан ис сүрэхпититтэн истиҥник эҕэрдэлиибит, уонна ийэ удьор утуму тэнитэйччи биэриибитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Нам улуһа уру туруккаттан элбэх герой иэлэрдээҕинэн биллэр, билиҥҥи кэмҥэ улуспутугар 9 герой ийэ бар. Онтон биһиги түбэбит нэһилиигэр 3 герой ийэ олорон үлэлээн ааспыттара. Дьяконова Анна Романовна тыынчы 930 сыллаакка намлуугар түбэ нэһилиигэр төрөөбүтэ. Ийэтэ Дьяконова Степанида Никитична 11 оҕону төрөппүтүттэн 2 оҕо тыыннаах хаалбыт. Ол Анна Романовна уонна эдьиийэ Пелагея Романовна. Анна Романовна түбэннэн, хатыргынан үөрэнэн, 7 класс үөрэхтэммит уонна улааты түһэт Чапаев колхозга 2 оҕуһунан от тиэйиччинэн үлэтин саҕалаабыт. Ан бастыкыннан 14 ыаныр анаҕы нирэйдэри биэрэннэр ыанньыксыт сыралаах үлэтин саҕалаабыта. Тыһынчы 904 аҕыс сыллаахха олоҕун аргыһын Дьяконов Семен Петрову көрсөн ыал буолаллар. Анна Романовна тыһынчы 906 сыллаахха уопуттааҕын үлэҕэ бэринниилэҕин таба көрөннөр, салалтата туҥуй булгунастары туттарар. Бу да үлэҕэ кини бастың көрдөрүүнү ситиэр. Ол курдук биир ынахтан тыһынчы 200 киилэ өрүң элгенигин бастың аньыксыттен бочуоттаах аатыҥэриллибитин туһунан Райсовет исполкомун ысыскыпа райкомун аатыттан удостоверение туттарыллыбыта. Семен Петровичтын одут 4 сыл биирге олорон ағы суол 3 кыыс барыта 11 оҕолонон тыынчы 907 сыллаакка СССР Верховный Советын ураагынан Анна Романовнаға геройе үрдүк аата иҥэриллибитэ, уонна геройе уордьанынан ийэҕал банаат бастыгы кис үһү степеннээх медальлеринен наҕараадыламмыта. Төһө да элбэх түбүкке сыралаах үлэҕи сырыттар Анна Романовна нэһилиэкке буолар туох бар тэрэһиннэргэ бартыгар кыттара. Айылҕаттан бэриллибит олус үчүгэй иилэх куоластааҕа сыанаттан түспэт ырыаһыт этэ. Элбэх конкурстарга кыттан лауреат аатын ылаттаабыта бочуотунай грамоталарынан белиэтэммитэ. Билигин Анна Романовна, Семен Петрович, Дьяконовтар, оҕолоро, 19 сиэннэрэ, сүрбөтүөт хос сиэннэрэ бары үөрэхтэнэн үтүү үлэһит дьон буолан ааттарын ааттаталлар. Никонова Анна Никентьевна кулун тутар сүрбө 9 күнүгэр тыһынчы 933 сыллаакка Кебэйи оройунун Кебэйи нэһилиигэр күн сирин көрбүтэ. Бирге төрөбүттөр үстэребит, күн күбэй иелере эрде болохтон туоран аҕалара намар ойуунун түбэ нэһилиигэр керген ылан көһөн киирбиттер. Анна Никентьевна тыһынчы 952 сыллаакка тапталын көссөн ужуур үлэһит уолга Никонов Сава Егоровичка керген тахсан үрүн көрге олорбуттара. Онтон үс колхоз колбоһон Маленков колхоз ааттанан түбэҕэ культура участыгар көһөн киирбиттерэ. Келин сааһырыахтарыгар дылы түбэҕэ олохсуйан олорбуттара. Анна Никентьевна интернатка тиэх үлэһитинэн, поварынан, колхозка үт сүрдээччиннэн, совхозка түбэҕэ күндү түүлээх карамахтаах хары саһылы иитэр саһыл ферматыгар өр сылларга эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Ону таһынан отчуттарга тилиэп буһарааччынан хаста сайын үлэлээн үлэһит дьон махталын ылара. Кини олус ченчес ырас туттуулаах
Оҕолорун таҥаһын түүлээххэ тиийэ бэйэти тигэрэ куруһуба арааһын баайан араас сыптык утуйар таҥастары түннүк сабыыларын кииргэтэн дьиэлэрэ олус мааны буолара, ону таһынан билэ тигэн саһыл түүтүнэн былаат баайан элбэх оҕо таҥаһын сабын бэриийэн курук миҥиэс бурдук астаах хаһаайка бастыҥ этэ. Анна Иннокентьевна Сава Егоровичтын уон биир оҕону төрөтөн иитэн улаатыннарын таһарбыттара. Анна Иннокентьевнаға героия үрдүк аата иҥэриллибитэ, уонна героия уордьаннарынан күн күбэй ийэҕэ албан аат медээллэр бастакы икки сүһүс степеннеринэн наҕараадыламмыта. Билигин оту таҕыс сиэн, 6-12 хос сиэн, кинилэр кэнчээри ыччаттара араа сэггэҕэ үөрэхтэнэн үлэһит буолан олороллор. Анна Иннокентьевна Сава Егорович ааттара ыччаттарынан салҕанан бара турар. Слепцова Александра Семеновна Нама районун Арбын нэһилиигэр 1905 сыллаакка төрөбүтэ. Төрөппүттери эрде күн сириттен бараннар 9 сааһыгар түгүрүк тулаайа калбыта. Ол иһин олох кырар бэҕэттэн колкоска үлэлээн саҕалаабыта. Үксүн аньыксыттаабыта, келен жетсаатка повардаабыта. Нэһилиикпит элбэх кырачаан оҕолора Александра Семеновна миннигес тутойу астаабыт аһын аһаан улааттахтара. 1904 сыллаакка олоҕун аргыһын Дмитрий Прокопьевич Захарова көрсөн ыал буоланнар уон оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэрэ. 1974 сыллаакка кэргэни гараханны кылдьан олохтон баран бу элбэх оҕолору соҕотоҕун атахтарыар турарбыта үөреттербите ыалоҥтаабыта. Александра Семеновнаға 1967 сыллаакка героия үрдүк аата иҥэриллибите. Ону таһынан героия уордьана күн күбэ ийэҕэ албан аат медээллэр бары степеннэрэ, үлэ битирээне, тыл ветерана, бэт элбэх грамоталар, мактал суруктар кини бэринилээх үлэтин чаҕалкай олоҕун туоһугуллар. Олус үтүө дууһалаах, дьоҥҥу сэргэҕэ эйэҕэ сыһыннаах, түөтү шуура диэн паппаан аттанар үтүө мааны ийэ этэ. Александра Семеновна нэһилиэк общественный олоҕор олус активнайдык кыттара. Өр сылларга нэһилиэгин советин депутатынан, товарыстı сутка членинен, ветераннар советтарыгар, олорор сарыл дөлбөтүн үлетигер төһүү күс болан барытыгар кыттара. Оны сыаналан киниэхэ улус түбэ нэһилиэгин ытык киһитин аатын иҥэрбиттерэ. Удьор үлэһи тыал оҕолоро
аккыра ардахтарыттан үөрекка үлаға жолурдах боларга оһуйуллан төрөбүт нэһилиэттэригэр республика араас куннуктарыгар тениен каңаан билигин сүүрбэ сэттессиэн 6-10 кос сиэн 1 кос сиэн үлэһит үтүөлэрэ ыал бастыҥнара буолан Александра Семеновна Дмитрий Прокопьевич олохторун салгыы олороллор.